do nganu jenengan ya. Niki wonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihatu li muallif hadzal kitab Mbah Sholeh Darat bin Umar wa nakhusu khususan hadiyatan ila al-muassis hadzal majlis wa muharrik Mbah Yai Zuhri Al-Amin wa nakhusu khususan hadiyatan ila jami'i asatidina wa masayikhina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Utawi syarate haji kang tumiba dadi rukune Islam niku nggih. Leres. Utawi syarate haji kang tumiba dadi rukune Islam iku 4 perkara. Kang dihin niku Islam. Lan kapindhone tamyiz, lan kaping telune baligh, lan kaping pate merdeka. Maka cukup haji dadi rukune Islam saking wong fakir, ora cukup haji dadi rukune Islam saking bocah durung balik lan budak. Jadi orang fakir niku malah sah kajine, tapi nek cah cilik dereng mumayyiz, dereng balik niku dereng sah. Mangke nek sampun balik mampu niku masih kewajiban haji berarti. Ora cukup haji dadi rukun Islam saking bocah durung balik lan budak. Maka wajib haji malih lamun niki sampun di serat niki. Maka wajib haji malih lamun kuwasa yen balik utawa merdeka. Jadi nanti ketika balik atau yang budak itu sudah merdeka dan ketika mampu melaksanakan dalam arti materi dan kesehatan itu masih kewajiban lagi untuk pergi haji, melaksanakan serangkaian ibadah haji. Utawi syaratnya kewajiban haji iku 5 perkara. Kang dihen niku Islam. Lan kapindhone niku tamyiz. Lan kaping telune niku balik. Lan kaping pate niku merdeka, lan kaping 5 niku kuwasa. Maka ora wajib haji ing atase kafir lan ora wajib ing atase bocah kang durung tamyiz utawa durung balik. Lan ora wajib ing ngatasé budak. Lan ora wajib melih niku haji ing ngatasé wong kang apes utawa ora kuwasa. Ya ora kuwasa sangune, lungane lan muliye. Lan ingkang den tinggal anak bojone ketika pergi haji niku harus meninggalkan nafkah. Tetapi lamun lunga ya sah hajine dadi rukune Islam, wallahu a'lam. Jadi emang kalau emang darurat ketika tidak mampu meninggali nafkah ketika kita pergi haji taruhlah ora mampu tapi terus dilungake Pak Yai ngoten iki terus tetap nggih sah walaupun meninggalkan kewajiban di keluarganya itu. Utawi aran kuwasa iku ana rong werna. Kang dihin nggih kuwasa kelawan awake dhewe, tegese tumandang nglakoni haji lan umroh kelawan awake dhewe.
tidak perlu bantuan secara fisik, secara materi. Utawi syarate kuwasa kelawan awake iku 7 perkara. Kang Diin arep nemu sangu lungane lan muliye, lan kapindhone wujute tunggangan. Lamun ana antarane wong iku lamun ana antarane wong iku lan Mekah ana lakon rong marhalah, tegese lakon rong dina, den syarataken wujude sangu tunggangan arep luweh saking pangane dhewe lan pangane anak rabine kang den tinggal lungane lan muliye. Jatuh meninggalkan nafkah kebutuhan hidup ketika kita tinggalkan. Lan kaping telune arep sentosa dedalane, ora ana wong kang nyukelan. Ora ana nyuke niku napa? Ora ana wong kang nyuke lan ora ana karantina kang madoroti wong kang haji. Mungkin aman dalam perjalanan, tidak ada perang, tidak ada corona kayak kemarin, ora ana karantina seperti itu. Lan wajib nunggang kapal metu segara lamun golib selamate. Perjalanan niku tidak ada halangan. Lan kaping 4 wujude banyu lan suket lan panganan ing dalem panggonan ingkang den lereni ing dalem saben-saben marhalah. Lan kaping 5 arep lunga wong wadon kelawan bojone utawa mahrome. Maka lamun ora ana bojone utawa ora ana mahrome, maka ora wajib haji ing ngatasé wong wadon. Lan kaping 6 arep ana lungguhe wong kang arep haji iku ora madorot lan ora masyakot ana ing dalem tunggangane. Maka lamun masyakot tunggangane kapal utawa tunggangane sakedhup sebab lara utawa tumeka ora wajib lunga haji dhewe balik. Niki titike ten pundi niki. Ora wajib lunga haji. Ora wajib lunga haji dhewe. Balik. Jadi ora wajib lunga haji dhewe. Balik cukup mburuhaken maring wong kang wis haji purih ngajekaken kelawan opah kang golib. Wonten istilah badal haji sekarang iki. Lan kaping 7 niki terakhir. Kersane mboten ngantuk mangke dibahas yai. Lan kaping 7 sakwuse wujud sangu lan tunggangan arep amot mlakune maring Mekah al Musyarrafah. Sekira-kira bisa menangi wektune haji. Masalan wong tanah Jawa lamun nemu sangune lan nemu tunggangane kang luwih saking nafakohe anak bojone lungane niku lan muliye. Nemoni sangu ana ing dalem sasi nisfune Dzulqa'dah sekirane lamun pangkata pangkata tentu ora menangi haji. Sekirane lamun ora pangkata, sekirane lamun pangkata tentu ora menangi haji, maka ora wajib lunga haji. Niki mandek lunga haji, titik niku. No. Maka ora wajib lunga haji, ora. Maka ora wajib lunga haji. Ora. Lunga haji ora. Pripun niku bahasane? Ya jadi tidak wajib karena mungkin menangi. Niki pun wonten orane ten ngajeng niki soalé. Maka ora wajib lunga haji. Oh, Bahasa Kendal. Bahasa Kendal. Carane orane mentul nggih.
maka ora wajib lunga haji ora. Hingga lamun mati. Itu basa kudus. Basa kudus ya. Oh ngoten. Maka ora wajib lunga haji ora. Maka ora wajib lunga haji ora. Oh ngoten. Ada logate. Maka ora wajib lunga haji ora. Nah, ngono lho. Ya ora. Hingga lamun mati tengah-tengahe iki taun, maka ora dosa lan ora wajib mburuhaken hajine lan umrohe kelawan tirkae. Berbeda wong kang wus. Berbeda. Niki harus lanjut apa bisa berhenti di sini? Berbeda wong kang wis kuwasa kewajiban haji maka nuli mati maka wajib nglakoni tirkae maring haji lan umrohe lan ora wenang den waris lamun durung rampung haji lan umrohe. Maka lamun sepi salah sawijine saking syarat 7 maka ora wajib kewajiban haji lan umroh lan ora duraka lamun matiya. Lan ora duraka lamun matiya. Utawi wernane kuwasa ingkang kaping pindhone wallahu alam bisawab. Nah niki mangke kersane ingkang saking kudus ya. Saking kita jenenge saking kita ya. Monggo Yai. Pak sing kudus. Monggo jenengan monggo ingkang badhe nambahi utawi kabar babagan ibadah haji. Mau sampun dipun terangaken kanthi detail babagan ibadah haji menika. Lajeng ingkang samangke dados persoalan pertama muncul atau keluar peraturan dari pemerintah Saudi. Ya mudah-mudahan peraturan ini tidak berlaku terus-menerus ke depan. Dibatasi yang boleh berangkat haji usianya maksimal 65. Padahal banyak di antara calon jamaah haji dari Indonesia karena lama waktu tunggunya sampai 20 tahun sampai 25 tahun sehingga ketika daftar itu baru usia 50 tahun misalnya, karena sampai 20 tahun baru ada kesempatan berangkat tapi usianya sudah 65 lebih terpaksa tidak bisa berangkat. Nah, ya ini memang sudah menjadi problem. Hanya Pak Haji Abdul Ghafur dia selaku pembina haji pejabat yang pernah diamanai untuk mengurus pendaftaran dan pelaksanaan ibadah haji di kantor Kementerian Agama. Beliau menyampaikan bahwa kalau tidak berangkat karena ada aturan tersebut maka diminta untuk bersabar, dalam arti mudah-mudahan peraturan itu tidak selamanya dilakukan ke depan. Tetapi andai kata peraturan itu dilakukan terus maka boleh diganti oleh anak, istri atau suaminya. Jadi bukan ahli waris tapi oleh anak, istri atau suaminya. Selain itu tidak boleh. Jadi saudaranya tidak boleh. Jadi yang boleh mengganti posisinya itu suami, istri atau anak. Kemudian kalau ternyata meninggal sebelum berangkat itu pun boleh diganti. Maaf ya, kalau meninggal itu yang saya ingat itu boleh diganti atau
boleh, yang jelas uangnya itu dikembalikan. Semuanya boleh. Boleh ya? Ya, semuanya boleh. Tapi kriterianya yang ganti itu anak, istri atau suami. Ya. Kemudian ada lagi persoalan, karena sudah tidak mungkin untuk berangkat haji karena terbentur usia, padahal punyanya uang baru sekarang misalnya, sementara usianya sudah lebih dari 65, apakah boleh melaksanakan umroh? Saya mengutip dari fatwanya Gus Baha, atau ada beberapa ustadz yang lain melalui YouTube, itu dibolehkan. Alasannya Gus Baha, karena wis kangen tenan ya oleh wae wong sapa sing arep nglarang wong kangen, dalam arti sampeyan kepingine harus piye menteni haji ya sakmono suwene ya umroh wae boleh. Cuma ada juga yang berpendapat jangan dilarang karena itu sama-sama wajibnya. Jadi kemarin saya juga ikut mendengarkan kajian di rumahnya Pak Yuli itu. Ada yang saya tanyakan seperti itu, jawabnya boleh karena antara ibadah haji dan umroh itu sama-sama wajibnya. Jadi silahkan mau umroh atau haji. Tapi yang jelas kalau kita haji pasti bisa umroh. Tapi kalau umroh belum tentu bisa haji karena waktunya kan kalau haji itu tertentu, sedangkan umroh setiap saat bisa kita lakukan. Jadi itu sementara tambahan saya. Jadi bagi bapak atau keluarganya yang sudah mendaftar kemudian terbentur usia, maka boleh diganti oleh anak, istri atau suami. Sementara kalau mau umroh dulu, ya silahkan. Kalau memang dari segi usia sudah nggak mungkin haji, ya silahkan umroh. Atau kalau memang masih ada kesempatan haji tapi umroh dulu, kata Gus Ba, ya sudah, nggak apa-apa. Namanya orang saking kepinginnya sampai kangen, itu nggak ada hukumnya mengurangkan, apalagi untuk ibadah atau kebaikan. Tapi ada juga yang berpendapat ya karena sama-sama wajibnya ya terpisah, haji sendiri, umroh sendiri. Jadi kalau mau haji ya silakan, kemudian kalau mau umroh ya berarti sudah gugur kewajibannya umroh, maka begitu. Betul nuwun. Sedikit menanggapi tentang umroh, kalau punya uang umroh atau daftar haji. Kalau saya sendiri memang kemarin ikut pelatihan haji, tapi bukan sebagai orang yang mau haji, tapi saya sebagai penyuluh. Itu sekarang ada kewajiban tentang pemberian penyuluhan tentang pendaftaran haji dan pembatalan haji yang terkait jenengan sampaikan tadi. Ketika daftar tunggu ahli waris kita itu belum sampai kok sudah meninggal, itu mau diambil bisa atau diteruskan bisa. Kalau saya emang menyambung tentang apakah orang yang meninggal sudah mendaftar haji itu punya kewajiban badali haji atau gimana. Nah, itu nanti ada pembahasan yang lebih detail lagi. Taruhlah seperti contoh, ada orang tua yang sudah mendaftar haji, waiting listnya itu sekitar taruhlah 24 tahun, tapi dalam perjalanan sudah meninggal, tentu kewajiban itu sudah gugur ketika kita sudah mendaftar haji, karena memang tidak memungkinkan untuk berangkat haji. Nah, kewajiban itu bisa gugur. Tapi ketika diambil uangnya, itu masih ada kewajiban orang ahli warisnya untuk membadali haji.
Tadi sudah dikatakan di sini ada penggantian haji orang yang mampu untuk melaksanakannya. Nah itu badal haji itu bisa dilakukan ketika orang yang dipasrahin badal haji harus sudah haji. Tapi ketika anaknya yang nanti meneruskan pergi hajinya, taruhlah kalau diambil, itu nanti kalau sudah diambil uangnya, daftar lagi, itu nanti daftar tunggunya lama lagi. Tapi ketika orang tua itu rencana berangkat 2027 taruhlah. Tapi kalau uang itu tidak diambil, tentu masih bisa berangkat tahun 2027 juga anaknya, tanpa harus daftar ulang lagi dan menunggu lebih lama lagi. Itu keistimewaannya ketika yang mendaftar haji meninggal dunia. Tapi kalau uang itu diambil, tentunya kalau mau mendaftar lagi semakin mundur lagi, jauh lagi. Lah itu kalau diniati badali haji orang tuanya, anaknya kalau sudah pergi haji itu boleh-boleh saja. Tapi kalau anaknya niat badali tapi belum pergi haji, itu tidak diperbolehkan. Ngoten Yai. Termasuk lagi tadi, nah ya cukup. Nanti kalau dibuka sesi lagi, monggo Yai. Nggih, matur nuwun. Wekdalipun sampun kelas cedhek. Terus ini yang jadi masalah tadi yang disinggung dalam kitab ini adalah kalau kita itu mungkin tidak bisa berangkat karena situasi ini tidak ada pembatasan, katakanlah kitabnya Yesusnya kan tidak ada pembatasan ya. Itu tidak mungkin karena mungkin kesehatan, punya nyawa sudah tua tapi pengen haji, berarti bisa dibatalkan. Itu kan lebih baik ya. Kita kan dapat dua kan, itu dapat dua, artinya kita yang membatalkan itu dapat pahala haji, dan juga orang yang disuruh itu tadi mendapatkan haji juga. Jadi kita berpahala dua. Maksud saya matur nuwun, mengingat waktu, maaf ya, mungkin ada yang sudah punya tugas untuk ada di masjid dan sebagainya, dan jadi imam masjid, dan yang jemput cucu dan sebagainya. Mari kita tuh ya dengan bahasa alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dengan pembacaan apa, dengan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahumma wa bihamdika. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.